Sorry. Ziah zei ruang dah kan live cu thih hnga? Zei sual hnga? Kan block tu man um hoi hnga. Block lo sin mah thi cin thinak lam lo cu. Ka van thlah ṭhan ko le nitin. Khoi. Van share cio ko ni hna u. Thanin ti ok tha lo. Kha si ahcun kan zohtu kan ngaitu kan mipi hna tu kha kan live kha ruang kan thei lo a van thi thut le tu kan van thlah ṭhan i van kan share piak cio ṭhan u law van kan zuan hnawh rih ko u. Hihi van i bawmh chanh cio kan hau i tu kan page hi page thar a si. Cucun page thar kan sermi hi a ruang kan thei bak lo. Kan duh ning khin thil a kal kho lo. Mai hi voidang bantukin a kawl zong a har ngai. Kanmah lila zong nih hin keimah lila zong hin a sertu ka si nain ka kawl kho zokzok lo. Share nai ka tuah kho lo. Le hi vei a ruang kan thei lo kanmah nih khan kan i zuam cuahmah ko kan si khawh chungin kan i zuam ve ṭualmal ko nain tiang lawng kan phan kho. Atu zong zei ruangah hi kan live a van thih thut hi kan thei lo. Kan theih khawh kan i zuam cucun a thiammi hika ah degree ṭha tein a ngahmi bantuk internet security lei i vei ti kan i kan i bochanmi zong nih a kan dirkamh ko le a ka heh chat ti a kan bawmh ko mah nih khan le si khawh chung kan zuam cu kan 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 si khawh ning dihlak in kan i zuam ve ko le hi pin i tlamtlin lomi zawn ahcun rak kan ruat thiam hram law kan dothlennak hi a biapi tuk mi si mipi thazaang ai fun tam lo ahcun ralhrang hi tei khawhnak lam kha a um lo caah khan heh chat tiah mipi thazaang funtom kho ding le dothlennak ca i hmang kho ding khan kan i zuam ṭualmal ko ti kha si hoi hngah pah kan van chim chung kha kan tam pah ko cang pu Mawi bia kha van ko. Kan i lawm tuk mipi a rak kan zohtu mipi nih khan an a hawl in rak hawl ve i kan i lawm taktak. A si se cun hika hin kan ralkap mai yang kha kan van sawm ṭhan rih lai i atu ah vuk vuk tiah live a hun thih caah khan ruah zia van kan thiam u law nangmah caan van si ta rih seh na chim khawh tawk. Siseh, a thar in biachimnak caan ṭha nan ka pek caah ka lung tuk timi kha vun chim hmasa ka duh. E, kannih nih khin cun kan chim ah khan a chim zeizong kan va thiam lo pin ah khan kan chim ciami kha nolh ṭhan lengmang khi kan hau ko. Kan nolh ṭhan dingmi cu nan kut rak sam rih ko u, kan bawm rih ko u, hmunkhat ah ral do ṭi hna usih timi kha kan rak chim peng rih ko lai hmailei zongah. Mah tikah nu le pa a simi zong nih khan thawpur tampi lak zong ah khan a zei si zong ah kan fa kan no le pei ral an tu rih hi kanmah tu te rel ko usih timi lungthin kha a hmasa bik ah kan ngei piak peng lai nak ding zong kha sumchi kan in duh hna. A hram thawk ka bia a ka chim cia bantukin mino kan si fimthiamnak a kawl cuahmah mi le nuamnak a duh saling mi mino kan si. Kan ram cheni nih a pek lo tikah le hi kan dothlennak uknak ṭhalo do ding ah hin hmunhma dang cio in maka hmunkhat ah kan vun ra ṭi hna. Harnak zong phunzakip hi kan tonmi hi um cang. Nunnak zong hi kan pek maka i vun chim ta ka duhmi cu nunnak peknak ah hin zei ka tel nunnak a pemi nih khin cun an nunnak khi a va dih i khitin a va dih ko zei paoh khi natin a tang rimi hawi le cha le chungkhar caah hin a rak fak tuk hringhran. Atu kan dothlennak ruangah minung zeizat ko dah nunnak an pek cang i thisen tampi hi a luang cang. Inn le lo ngei lo in a kan chiah mi zong kan biakinn siseh kan inn kan lo kan vawlei tiang zong a kan hrawh piak dih i tampi hi ral ralzam dirhmun zong in kan um hna. Innpa chakthlang aa dawh cuahmah mi zong kha atu ah kan umnak zong kan i thei kho ti hna lo. Laimi cu chiatni ṭhatni ah hmunkhat te ah a umṭimi le aa hnemhmi kan si, aa lawmpimi kan si. Le kan thi hmanh ah kan ruak hmanh khi zei ka tel Khrihfabu siseh khukip nih hmunkhat i a ngaihchiatnak va hrawmpi va hnem khi si. Tu lio kan boruak ah hin zeidah kan tawn ti si ahcun thi lo kan tawn caan zong ah ṭha te zong in ngaihchiat ngaih i chiatpi awk khi ngaihchiatpi khawh khi kan si lo. I vun langhter ka duhmi cu pakhatkhat kan tuan tikah kan ruak hman khi kan i hmu kho hna lo. A fawinak in chim ahcun lung hi a fak ngai. Cun ralzam dirhmun in a ummi kan nu le kan pa cheukhat cu zeidah a kan cah tawn zeidah zeidah bia a kan hal tawn ti si ahcun zeitik ah dah kan tei lai i zeitik ah dah kan ram ah hin kan kir lai timi hi a kan hal tawn. E, mah tikah tei zok u law kan duh zeitik ah dah nan tei lai tei zok tuah u ti khan a kan ti tawn. E vun chim ka duhmi cu atu kan dothlennak hi kum hnih fai kan rak kal cang. Ramdang lei si zong ah ramchung kan si zong ah thobur zong a tam kan ri a thei kan tha a ba kum hnih chung kan rak kalnak ah khat le in cun kan tha chia ngai. Natin ṭha te vun zoh ahcun zeihmanh ngei lo in a rak thawkmi kan si tikah hi kum hnih chung kan kalnak ah hin vun zoh usalaw kanmah tein khin cun zei ka tela kan ṭhawng tuk tiin kan in hmuh. Kanmah nih kan nei lomi hriamnam pi cu va bochan awk le zei ka tela aku lo me bu a fuinak in khin cun kan neimi hriamnam hmang tein khin Pathian nih hi khua a kan chuah ko ti hi kan i ruah chihmi si. E, kan nu le kan pa zong kan timi hna cu kha kan nu le kan pa tei zuk nan duh si ahcun ramdang ummi nan fa nan nau nan chungkhat pawl kha kha CDF CNA ah phaisa tampi in kuat u hriamnam ṭha tein kuan le zen a herhmi equipment vialte zan piak u ti hi rak kan cah piak u ti hin kan ti hna. E cheukhat tar upa deuh le bang nih cun a kan timi pakhat ngeichia awk ngaingai a simi cu ralzam dirhmun ah an va um tikah ka fale kannih cu kumkhua lei in upa kan si cang i hika kan ram hi kan kir kan ram hi dam tein cun hmuh ṭhan khawh kan duh an ti. Thantlang ummi an si zongah kan umnak kan inn kan lo cu vutcam ahcun aa chuah dih cang. I kan umnak hmunhma te kan vawlei te ah khin kil ṭhan kho usilaw kan duh ngai. Sihmanhsehlaw taksa kan si, kumkhua in upa kan si caah kan nunnak nih a celh lo sual ahcun kan ruh tal hi cu kan ram nan kir ṭhan tikah kan ram te ah na kan vui ṭhan lai, na kan phum ṭhan lai timi kha bia an cah tam deuh kan nu le kan pa, kan pa le pawl nih khan an rak cahmi khi si. E, mah i vun chim ka duhmi cu maka ram chungah ko nan thei kho maw? Kan theih kan theih ṭha tuk. No theih ko. Ram chungah hi tluk in ralzam dirhmun in nu le pa ngakchia semmawng tar tete hna nih tampi fahnak an rak tawn. Cun a fawinak chim ahcun Kawl lei Kawl lei le bang khi ralzam dirhmun in a ummi khi thingtang hna an i dur. Mah tikah fur a si, ruah a sur din ti hmanh khi an nei lo. Khi tluk in harnak kan tawn. Cun mino tampi zong aa kum cuahmah mi mino zong zingka ah rawl kan ei ṭi. Tlawmpal ah mi nih ah silonak kan tawn. Kan nunnak le khi kan sining kan zeizong vialte hi a kan hrawh dih cikcek ko. Mino mino tampi hna sianginn kan kai, hmailei caah planning ṭhaṭha kan nei. Asinain kan planning vialte zong sianginn kan kai, nu le pa nih phaisa taktak in sianginn a kan kaiter. Sihmanhsehlaw kan sianginn kaimi zong kha hitin vun ruat khin cun santlainak hi a ngei lo ti khuk khi si. I vun chim ka duhmi cu mah vialte kha zei ruang ah dah kan tuan ti si ahcun kan ram uknak ṭhalo ruang ah khan si ko. Dothlen zei kan ti lai hramhram in ana an lak ruang ah khan si ko i nu le pa hna hi kan dothlennak hi a man a fak tuk. I nan fa nan no hna nih hi tluk nunnak thisen tiang pek in an dirkamh i Hello. No a ṭha ko, no a ṭha ko. Hi tluk kan ralkap nan fa nan no hna nih an sining an nunnak vialte thap in an dirkammi hi a sawsawmi a si hrimhrim lo. Thazaang chaw ko hna usih cun atu kan chim cia bangin atu Zophei tlang hi rak lut hna sehlaw an rak lut pah in khin mei in maw an rak khangh cio hnga mipi an si tiin khin kan luat hlei le lo. Mipi kan si kan si zong ah CDF CNA kan si zong ah khin an rak lut pah in khin zeitindah kan tuah dih ko lai cu a fiangmi si ko i atu te ah hin ṭha tein kan ram hi dirkam hna usih kilven hna usih. Atu ah ṭha te a caan kan nei lio te i phaisa chawva lei in siseh kan caan kan sining kan dihlak in kan ṭangṭi lo i kan kilven lo ahhin cun kan khua kan ram kan ti lo caan a phan te lai, kan ti khawh lo caan a phan te lai. Kan mitthli he chuahtak caan zong kan phan kho men. Cu si caah cun atu hi caan ṭha kan nei lio te si. Kan ram le kan miphun caah chuari ko hna usih. Cun ramchung mino zong a um sawsawhmi hi kan tam tuk rih. Nu le nu hmanh nih maka dothlennak ah hin kan rak i tel ve cang. I vun chim ka duhmi cu cheukhat nih cun dothlennak ah hin nu tel a herh lo timi zong hi kan rak tampi ve. Asinatein nu tel zong hi a rak biapi tuk. Nu nih kan tuah khawhmi kan tuah ve lai. Kan ṭa le pa pawl nih siṭah an kal khomi ning kal lai, an kal lai, an do lai. Nu zong a herh ahcun kan kal lai tiin timcia kan si ve ko. I hriamnam hi tampi in ramdang ummi rak kan zat piak u. Nanmah pumpak phun in na kan dopi kho lo. Sinatein hriamnam le kuan le zen raldonak ah mi pakhat raldonak ah kan kalter si ahcun a herhmi raldonak thilthuam cu a ngeih a herh bantukin ramdang ummi nih maka ummi nan fa nan no ral kan donak ah hin kan herhmi equipment vialte hi tlamtling deuh tein rak kan zalh piak rih ko u. Hriamnam le kuan le zem hi tampi kan herh rih timi zong kha. Kuan le zen tampi kan herh rih timi zong kha muka hmun in hin vun langhter ka duh. Cun ramchung siseh ramleng siseh ka rak chim cia bantukin khin kan nu le kan pa chungkhat tampi nih CDF CNA kan um tikah an thi sual lai ti khi an phang cio, a kan phan piak cio. Aho nu le pa hmanh nih atu i nunnak a pe ciami khi va thi ko hna seh ti in sun ngai in a thlami kan um lo. Nunnak cu kan nunnak a dih lai le a thi kho dingmi a si timi kan rak i fian tuk ve ko. Asinain ram ram nih a herh caah ti tu in ram rian kan i khinh i kan ratnak a si i nu le pa a simi zong nih fale hi thazaang rak kan pe rih u, rak kan thlauh piak hna hlah u. Cun nu le pa nih fale nan fale kan ngakchiat lio ah zeidah thlacamnak na kan cahpiak hna ti si ahcun biakinn ah hi ka fa hi ram le miphun Khrihfabu nih bochanmi fa a si khawh nakhnga tiin pastor te nih kut chuah in thluachuah a kan halpiak, thla a kan campiak. Nu le pa vialte hna atu caan ah hin ram le miphun caan ah ṭuan caan si i kan thlacamnak zong kha i thei ṭhan hna u sih. Kan fale sianginn na kai la ti bantuk a phunphun in kan thlauh hna. Mah vialte nan thlauhmi hna zong kha atu ramtang ummi nan fa nan no le vialte nih kan rak duh tukmi a rak si ve ko. Maka ramtang kan um tikah a caancaan ah inn le lo ahcun ngapi kalape ei can ah a nuarmi nu le a zaih hnawmi mino khi duh kan si cu maka ummi hi. Asinatein maka hin cun kalape ngapi te kan ei zongah kan ei a chiat zongah kan ei a thaw zongah hmunkhat ah kan ei ṭi i ram caah ti in duh mah vialte harnak le rawlṭam ti hal caan zong cu kan rak tuar cu. Mah tikah kan nanmah maka a sirem tuk in nan um lio caan ah ramtang a ummi nan fa nan no kan itnak kan hmunhma kan ei kan din te hi rak kan ruat piak u law thatchianak a petu si loin a soiseltu si loin thla a kan campiaktu nu le pa nan si cio la nan sinak hnga ding zong kha sawmchi kan in duh hna. Maka nan fale nih nu le pa thazaang peknak hi kan hal tuk hringhran ko. Shiṭan lei kan no le an kal. Nu le pa ramdang ummi Chin miphun kan dihlak thlacamnak kan in bawm ko hna, nan tha chia hlah u. Pathian nih in veng hna seh timi nan ka bia ka khat tein khin ko kan thinlung hi a ṭhawnter i harnak zong hi kan tuan ngam cu nanmah dirkamnak hi a biapi tuk hringhran. Kan ram caah Lai miphun a simi paoh nih Lai miphun vawlei ah ummi maka a ṭhutdirmi paoh nih Lai miphun caah ṭuan ding rian kan ngei cio. Lai miphun hi kanmah nih kan kilkam lo ahcun Kawl pawl nih khan an rak dirkam la lo. Cu ruang ahcun kan vawlei, kan nu le kan pa, ramdang ummi kan si zongah maka ah chungkhat ngei ciomi nan si. Tu kan Zophei chung hi rak lut kho hna sehlaw kan ton dingmi harnak kha cu chim hau loin a fiangmi kha si ko. Thazaang hi tampi in chuah rih ko hna usih. Thawhbur zong a vun tam tikah a cancaan ahcun minung sinak in cun nan lung a dong can zong hi tampi um ko lai. Asinatein tei kan rialpiak rih ko u. Cun atu hi tunai message nak zong ah khan ka chim cia bantukin khin atu Zophei CDF ah finance secretary ka si tikah a caancaan ahcun a caancaan ahcun lungretheihnak le phaisa lei khi zeidah kan ton ti si ahcun eidin hna a kan dih tak. Ei lo um awk kan ṭha lo. Ei lo um awk kan ṭha lo tikah a ban hna in kan va la chung. Kan leiba hna a tam caan zong khi um. Le phaisa ṭho kan duh tiah an rak kan hal tikah a caancaan ah phaisa kan nei lo caan hna um tikah ah kha a herh deuhmi cu kan tuah hmasa hna le in hi cu a hnu deuh ah tuah hnga cu a hnu deuh ah kan tuah hna lai kan ti tik zong khin a caan caan ah khin kanmah le kanmah zong khan kan nei lo lung in khin i hmuh thiam lo nak tete zong khi a caan caan ah khin cun um pah tawn. Vun chim ka duh mi cu zeitluk in dah kan har, zeitluk in dah bawm kan herh timi kha vun langhter ka duh. I nai nai le bang nai kahdohnak le bang ah khan cun kan kuan kan zen hi a dih dih. Phaisa fut lei zong kha kan dik ngai, kan chambau tuk lio caan kha si. I zei ka tel phaisa ramdang lei nih kan nu le kan pa nih phaisa a kan kuat a kan kuat mi kha kan cazin ah a lut hlan ah khin kuan cawknak ah kan hman hmasa. Mah tluk tiang in khin mi do kan cawi kan hmuh chom bak in khin na tabak khan kan zei kan tel kuan le zen khi kan i dam. I vun langhter ka duhmi cu maka kan um tikah finance secretary ka si. A caan caan ahcun phaisa kan nei lo caan hi tampi, ka lungre thei caan hi tampi. Cun mino kan si ve tikah kan rianṭuannak zong ah siseh cun mi cheukhat cu CDF CNA kan um hnu ko in hin thangchiat soisel tu hi kan tam khun. A si lomi zong khi khuakhat hnu khuakhat a va phan a va phan tikah khan cun ṭihnung pipi ah khan a rak i chuahmi le kan bia an bia an nu le pa khuami nih an bia nih khan kan thinlung a kan fahtermi zong hi tampi um i kan hawikom hna bia zong um lungfahnak tampi kan nei. Mah tikah a caan caan ahcun mino kan si khua le ram ah duh tawk in khua a sa kho dingmi maka ramtang ah zeiruang ah dah harnak hi kan rak in i inn ah ṭha te um ko lo in ho nih fialpi bang in khin kan rak i thawh riangmang i mah vialte lungretheihnak hi kan rak in. Keimah zong keimah pumpak ka si ah ka rak in timi hi tampi hi khua ka ruat tawn. Eh, inn ah khan rak um ko ning law sunghno nu chungcia rawl te kha khim tein kan ei i chungkhar tling tein nuam tein kan ṭhut kan dir ṭi hna. Khuachung zong ah chungkhar sahlawh rualchan he zong bia kan i ruah kho hna. Sihmanhsehlaw maka kan um tikah cun a can can ah zaangfahnak kan tuan can hmanh ah khin kan nu le kan pa khi ka nu ka pa ka dam lo, kan tlam a tlin lonak hi kan chim ngam hna lo. A ruang cu nu le pa nih thlauh tuk bu in a kalmi kan si tikah takhan hei ti usulaw kan nu le kan pa nih kan in thial maw hotal nih nangmah duh thim pei si cu a kan ti ding khi a fiang ko. Mah tikah kan chim ngam lo can zong hi tampi um ve. I mah vialte harnak kan tonmi le nunnak kan pekmi hi a lak a si ding khi cu a si kho lo hrimhrim. A zei si zong ah hin nakin hin ramchung ramleng mino vialte zong siseh cun kanmah sin i CDF ramchung ramleng hmunkhat te ah hin kalṭi hna usih law hi nakin hin thazaang hi chuah chinchin hna usih law pakhat khat thil kan ton tikah thazaang dernak le thachiatnak ah i lak loin hmailei tu ah zeitindah hi kan tonmi in hin a ṭuih kan tonmi in hin zeitindah planning kan i lak ṭhan la, plan kan i suai ṭhan la, zeitindah biaha kan nei ṭhan la timi tu hi ruat bu in hmai ah fang chin ko hna usih timi sawm bu in ka bia ka donghter kan ti ka lawm. Hmm. Pe beng si. A ṭha tuk hringhran e. Nusal nusal ciammam na si. Hika comment ah hin a dikmi an ṭial tampi. Dawh la dawh, biachim le thiam, fim, ralṭha an ti le comment ah a dikmi an ṭial. I Bawipa Pathian nih in umpi ko hna seh. Kan in bochan tak hna. Kan in bochan tuk hna. I atu bantukin kan nusal ṭha, kan miphun chungah nusal ṭha ṭha, pasal ṭha ṭha nan hon chuahmi hi kan i lawm taktak. Asiahcun tuzaan ah bia a ngaitu, a kan zohtu mipi atu nai ah kan live a rawk nain minung tampi a thong reng lo nih nan van kan fuh ṭhan i hika hmunhma ah kan miphun dothlennak kong bia nan van ngaih ṭhan i a biapimi cu chaw le va pek kha a si ko. Cun mipi nih kan theih dingmi biapi ngai ka ruahmi cu hi vaurawng in comment chia a ṭialmi pawl hi rel piak hna hlah u, zeizong ah rel hlah u. Zeicah cun ralhrang nih hin a phunphun an kan tuaitam ve. Kan miphun dothlennak ah hin an lung i rual hlah seh ti hin hetchet tiah hin cachia chia hi a ṭialtu hi cachia chia ṭialtu hi ralhrang hmanmi minung an um ve cu biatak tein i kha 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 kan mipi nih theih bak ding si. Cucaah cun cachia le caṭhalo paohpaoh hi a ṭialmi hi miṭha a simi le kanmah a ṭangṭimi nih ahohmanh nih kan ṭial bal lo cu khakha i fiang u. Cucaah cun hi caṭhalo a ṭialmi hna hi kanmah ṭhek a duhtu, hrawh a duhtu, hmal a duhtu an si. Cucaah cun kanmah le kanmah cu zeitik paoh kan i kaltak lai lo. Kan i bawm lai, kan i dirkamh lai, a ṭha bik in hmunkhat ah rianṭuan khawh kan i zuam lai, pakhat si khawh zong kan i zuam lai. A ra laimi caan chungah zei bantuk dah kan ṭhawn lai i zei bantuk dah rian kan ṭuanṭi lai ti tu hi dawtnak in kan i tim hna lai. I doh i kalhnak in lungrualnak a chuah lo. Cucaah cun i dawtnak tu in pakhat le pakhat i bawmhnak tu in ṭanrualnak tu in lungrualnak a chuakmi a si. Cucaah cun kan miphun chungah lungrual a duhmi paoh paoh nih dawtnak in midang ca rianṭuan pe bawmchan an in pek ve lai, an in bawmhchan ve lai. Cu lawng ahcun kan miphun nih lungrualnak kan ti lengmang mi ser kan i timhmi hi dawtnak lo in aa ser thiam lo. I huatnak in, i dohnak in aa ser kho lai lo. Cucaah cun dawtnak tu in kan miphun lungrualnak hi kan ser hna lai ti kha mipi van in cah ta hna ka duh mi si. I hika hin kan admin lei nih khan comment a chiami tete zong kha zoh deuh u law block khawh dingmi an si ahcun rak block ko hna u law zeicah mipi cheukhat nih request tampi ve cah khan kha tete kha admin nih tuanvo rak la deuh u law ṭha lai. Khate kha ka van in request ta duhmi hna si. Asiahcun hika hin kan ralkap kan ralkap ralcung ka van sawm ṭhan lai. Biachim ding in a sermi te biachim ṭhan ding ka van sawm lai. Chimnak caan ṭha ka hmuh caah tampi kaa lawm taktak. Le ral kan tuknak ahhin a caan ah cun kan lung hi dongh caan hi um pah um ngai. Le tupa ka sim ai nih khan sining kongkau cu van chim pah dih cang ko le chim ding zong hi a um tuk theng lo na te khan ka tonmi chung tein van share cio kan van duhmi hna cu. Zan ah hin king hi kan hei songh ko le an heng kai le kan kap ṭi hna le kanmah mithmuh han bak ah hin kan hawile hi kan kah ṭi ko rua kan ti ah hin a kan rak tengh tak khan um. Hi bantuk kan van hmu hna te khin kan ngeih hi biatak tein chia kan thinlung fak caan ah cun lungdonghnak tampi cu um. Asinatein khatlei kam kan van ruah ṭhan mi cu ah kanmah mah ti kan um ah kan lungdongh ah hin cun hnulei um mipi a kan dirkamh mi an lung a dong la cu timi kha kan thinlung kan van chok ṭhan. Kha ti khan thazaang kha kan van la ṭhan. Le atu lamang cu full si full cang le kan herh mi tete zong hi a tam ngai. Inn dang chuak hin a kan kan phahnak a kip paoh khin sipilin a ken buk tuk thing a cin bu zong in khomh chih rawl kha tana kan van chuan ṭhan lamang ka hau tikfa lak si cang vet lak a si. Ca hin tampi kha zei kan ti la thawhbul lei zong ah hin thazaang na kan van chuah piak rih kha a hau ko timi zong kha van chim ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. A si ahcun a biapi mi cu tuzaan update tampi nei u sih cu cu kan hlawh a tlinnak a langhnak a si lai caah khan update kan van nei kho maw? Ahodah update nei? Update nei mi paoh kut thlir. Je hoi hnu na lut i update na nei lo maw? Na au lo maw? Ka nei lo Pu Mawi ka nei te la. Ah, na au hau, na au hau. Update rak ka pe o tiah na au hau. Update rak ka pe u zaangfahnak le dawtnak tein. Mhm. Ade. Kha, Pu Thawng, nangmah seh, update. Keimah pakhat ka van nei le van tuah law ko lai. Uh, Pu Phun Hei Hripi zakhat makha van lut thar mi si ima lei in kan lawm tuk. Australia lei kan nei maw? Hello, hello, hello. Ka van nei ko. Uh, CDF Zophei support nak caah khan Pi Ngun Bawm Hripi dollar zakhat Pu Hrang Tin Thang Vuangtu dollar zakhat mah hihi ai chapmi a si le cucun nizan i update ka tuah ciami nu pawl Melbourne i a ummi nu pawl kha atu ten kan fale timi hrawnghrang an raldohnak ah an zen an kuan an a zat lo tukmi kong kan theih tikah kan lung a fah tuk tikah khan rianrang tein kan vun chawn bia hna le Khakha ni zan ah minung 27 update ka tuah cang i cu kong he cucu he pehtlai in nu pawl kan cawlcanghnak ah a thar in vun chapmi te kha CDF Zophei ti si lo zongah nan a khenh dih ko kan hnulei bia an chim dih ah maka hrawng khan nan tling dih ko i maka nan raldohnak ca bak ah khan zenkuan caah ai ai tong dih te ko la timi kha ka vei ka ruahmi si. Cuka ahcun Pi Ngun Za Thluai Salen dollar 50, Pi Biak Lawm Par Hakha le dollar 100, Pi Tluang Zi Cinkhua dollar 50, Pi Ngun Bor Cinkhua dollar 50, Mahihi zenkuan ca bak ah tutan nan operation caah nan nu le pawl nih kan vun i tel khawhmi si i a ra laimi caan chung zongah nan zen nan kuan ca kan si khawh tawk tein nan nu le nih hin thlafatin te hna hin zuam khawh zong kha kan vun tim lai i nan thachia hrimhrim hlah u timi te kha update tuah pah in ka khat te vun ten ka duhmi si tampi kai lawm. A ṭha tuk kan i lawm tuk ee. Kan i lawm tuk. Update ṭha ṭha na van kan pek lengmang i kan i lawm taktak si. Ah, hodah kut thlir rih update e ce nih neih cang. Tunai kha na ka auter le ka au ka au ruangah si rua update ka rak nei. Le tlawmpal ah Zophei holh in Zophei holh in ka rak au ṭhan cu tampi ka rak nei ṭhan lai rua ka ti. Ah, ka zumh bak. Ah, Zophei ri ka ri ca cu update hlupi na cu pe ai eh. Kai lo. Cucu la Pi Sui Pi Sui Thlia Hriphi nih dollar 100 le Pu John Lian Thang family nih dollar 150. Ka cu tu hringhran pe ka cu tu seh. Ka cu lawng ee. Ka thiam lo sual ah thang deuh in ka chim ngam lo. Ka palh sual lai ka ti lo. Dr. Boy, update na nei maw? Ve siseh. Van tawng Nuak ca. nuak nuak pawl update in pek ah hin mipi hin tha tho deuh le mileage tama mileage sui le yang yang nih khan hun ka tuah piak van in thanh piak hna seh. A ṭha tuk. Yang yang kan sawm hmasa. Siseh kai lawm. Tuni tu caan tiang phaisa rak tho tu kut rak samh tu nan cungah kan i lawm timi kha van chim ka duh. Tang rihmi caan zongah nan kut van samh ding in kan kan sawm ṭhan hna. Le tuzaan a rak thotu hna lakah Ṭha Cung Nung Bawi, Ṭha Cung Nung Bawi dollar 50 Avanzing Collection amah hi Lai thil zuarmi si rua tiah ka ruah ka zoh pah tawn le a ṭha bak ah kan rianṭuanmi mah bantuk te kan hmuhmi in ram le miphun caah kan rak i zuam chihmi kan rak thawh chihmi hrim hi a sunglawi tuk. Le Avanzing Collection nih khan dollar 100 a rak thawh. El Shaddai nih dollar 100 a rak thawh. An za te kan i lawm tuk tinak ca khan kan zapei van bengh piak hna usih. El Shaddai kha Hripi si mu Hripi. Oh, Hripi. Sama Maili. Um, siseh, uh, pakhatnak ah uh, Hrang Tin Lian, Khuabung kanmah khua seh. Dollar 50, mah ti cun Bawi Peng Ceu si dollar 100, CDF Zophei ca kut an rak samhmi cung kan i lawm tuk. U J, U J cha cu Zophei holh in ka van chim ve hnga maw ka ti le. Nan chim an chim. Zophei kha vei bakin Zophei holh Chim u, Zophei holh in chim u ca. Zophei ri chin thlang chin thlang. Lo, siama mai le sin khan Zophei holh in vei tlangval a simi poh poh. Mm. Okay, ka kan chim lai mu. Nan challenge na. Mm. Ah, ma so chai ta lo lo na hlupi ka ni te po ka vari to ka do. Ato ming po le te ka na zu phe ma so ka po ti chang a chu. Ah, tu CDF zo phe zo phe cho ta tlang ka e me ning chang ka. Rang na phing cho na ma zo phe na chang a chu. Zo phe na rang na ma na te lo a chu ka ta ma le po te hu ta mai va chu ning khai a ta hu ta mai ta. Ah, va chu kil kam pa be he ma chang na cho ta chu na ma zo phe na so. Ah, rang lam na phing cho ta na ki na na ki na va pa so na po cho ta ma le hi ka na va rong ta ta ka va chu song he ta po ka va ri to ka do. As Ah, thiam tak e. Ka ka update kha van tuah ta kha. Update tuah philh hoi cang. Zophei holh na van chuah le hong chuak ko kha. Okay. Zophei holh ka holh le pakhat van chuak ṭhan hi. Tlangval pawl hrim cu kha nan kul rak sam thluahmah ka nungak ma iang bak ne do ka na van in sawm hna nusal bak se kul rak sam cio ding kan van in sawm hna nungak te se makha update ka van in pek chih hna. Dar peng dollar 100 CDF Zophei caah tingkut a rak samhmi cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai thluachuah in pe chin ko hna seh. Kul rak samtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Kei atu nai ah khan pakhat te a vun lut ṭhan ka vun chap lawlaw la aw. Hello. Tha tuk. Ah, Pi Par Tin Hnem Hriphi Zophei CDF ca dollar 50 ai chap ṭhan. Genevieve kha ai pur hol man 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 tong ve hna ti nan khua pawl an um um van sawm ve hna. Ten se lo Dr. Boy ka chalong. Ah atu hi kan i Zophei CDF cu te ke tlang ka na pa chang ka kan i ai bu ka son we ai bu son we via ti va rong lai ke ka to in te ke cho tho tho cho vai na ku na san na po ka ta son du kan i kama zong ai bu ka chang te ke ai bu ta cho va na pe da cha cho ka mo ka phua ai te ke cho va ai mi te te la ka chalon tu se. Nungak pawl cu bia nan chim ahhin tete nan hmur te hna na van i hup pah oi pah la. Kani chang to ka ba ka ba ka pe hol he. Ka bantuk bak i ka bantuk bak i a tho lomi kha cu ngahring dawi i lung i kalh lengmang zong a chuak duh lomi nga bantuk kan cang ko lai. Adong adong na ahcun khi pawl nga khan kok viar he. Ke le bang cu ai par viar par viar phung ka sawn. Ane nu i ane hnu midang nih an tlaih hna tikah khin ei awk an tha ti an hlonh hna cu khi pawl nga khi. Cu bak si an pok an an vun chia zong hok ai hok viar tak lai cun. Ce ve ah mai ma ma iang ti ma cu ce kha na bia na bia chimmi kha na mui hmai zong hi anusal cun rumra zong na nei na bia zong kha pi cal cun nan i pek ning commitment nan neih mi hi a sang tuk i si kan i lawm miphun ram caah hi tluk in lungcan atu nan van chimmi te kha lakah khan ka ruah ka ruah ka ruahnak nih ti a van a van tlum khawh lomi tlum khawh lomi ti tikah mu ka van ka tuar sia rem lomi pakhat cu atu ah nu le pa nih tam tampi nu le pa nih an in thlauh hna a bik in nu hi cu ahohmanh nih hi CDF siseh CNA sung si hna seh hi lu hi an in set bak hna lo ti a tlangpi cu kan i fiang viar chungkhar nih thlauh bu bak in khin atu ah nu zong si lo pa zong si ko cu bu i nunnak hna an va liam tikah khin hi zeitluk kan mu ruah a rem lo timi khi mu khi khi ka van chim duh cu si le cheukhat cu e chimh ngai lo hei ti bantuk tiang zong khin ṭah hna khi nan tong men lai a thim hna khi an tong men lai le kha miphun ca ram ca bak a tuk an i pek chan ning hei san khawh ning khi hi kha kha khi ban hi tiang tiang i miphun ram ca ai pe mi hna an um ko i alang tlang in hiti a rak zoh sawh mi hna kan um ding mi cu a si hmanh khin a si thiam lo mi khi si le cucaah biangaitu pawl hika ramleng ummi pawl dollar hi rian a ṭuan mi hna hihi zeitin hmanh in atu lio ah hin ai zoh sawh thiam ding kan si lo ai zoh sawh ngam ding khi kan si lo i hi tluk in kan nusal ṭha hna kan pasal ṭha hna an i pe ko kan thi kan kan thi kho men ti zong hi an i fian bu tein hiti hin ral hi an kan doh piak ko i nai te nan chimmi bia kha zeidang va um ko seh nungak tlangval hawi bantuk ai nomh nomh hnaih duh tuk cio mi an si cu bu i nomhnaihnak vialte a sungkhan in sacrifice nan tuah i zan khat te hmanh ki nun serem loin umnak hmunhma ah a bik in i rim te hna hi kan celh lo tuk timi kha poh ka kan rim chiami e um ah khin kan celh bak lo atu nai nan chimmi i kan rim rua mak hi an rim rua hi celh ding si lo kanmah rim hrimhrim kan i celh lo midang rim cu um ko seh cu bu cun khua kan sa peng ko nan timi kha zeidang cu um ko seh rim rua celh lo hmanh ah khin khi ralkap khi hi bantuk ruh dudum kha si lo thil dang lei vialte tuar ding bawm ko seh cu tluk cun a harmi khi si i cucaah mipi hna nih hin zoh sawh hrimhrim hna hlah usih atu a bikin atu lio operation hi cu. voidang operation khi an biapi cio ko nain kanmah bak khi hiti i a donghnak last defense an ti lengmang mi kha si. Last defense kan i kham khawhnak a donghnak bak kha si. Atu tan kan i kham khawh lo ahhin cun zei kan lawh lai ti khi zeiti hmanh chim khawh si ti lo. Cucun mipi kan moral zong hi dothlennak tei kan duh taktak maw? Kan ralkap hna hi kan thinlung taktak in kan ṭanh hna ma ṭanh hna hlah ti a langhtertu bak si. Kan ka lawng in ṭanh i kan an ton va tong tong va tong te ko hna seh ti i hei ti zung thinlung hei taktak hei ti ṭung i kan ka lawng kha ṭang ko ṭang ko hi kan in dirkamh ko hna ti ṭung tangka thawh lo atu caan lio i tangka thawh lo mi cu kha bak kan si ko. A zei soi phelhnak zong um lo. Tangka thawh lo mi paohpaoh cu ka lawng i ai zami pawl hi zuan deuh i nan rak chimmi pasat tama ka tama pawl kha le tama pawl kha kan si ko. Alu tama pawl kan si cang ko. Cucaah cun kan in dirpi ko hna, kan in ṭanpi ko hna kan ti taktak a si ahcun tutan ah hin cun ai zoh sawh awk kan ṭha ti lo. Minung palei sarih an nunnak an pek cang cu nunnak pakhat i million hmanh a cawk kho lo tu in mu. Zeicahtiah ralhrang hna nunnak le hi kan ralkap hna nunnak hi hi ai thlau tuk rih. Zeitluk in an i pek chanh ning a san timi nih hin an nunnak a sunlawi khun ning hi a langhter i kei le bang nih cun kan CDF hna kan CNN hna nunnak pakhat hi ralhrang nunnak thongkhat na hi ka belenter duh lo. A ruang cu annih cu atu an chim lengmang ni ral atu an kan doh ning hi hruh nam bak in an kan nam vom nam kan ti mu lai kan nih lai holh cun vom nam nam timi khi khi thi zong khi zei tong sa khong lo in zeihmanh hual lo hi nam thor nam timi khi va thi zong ah poi hlah nun zong ah zeihmanh poi hlah nunnak zeihmanh a rel ti lomi thingtum lungtum ril khan an kan rel hnawh an ti tu hi ka bantuk pawl kha hruh a hruh hruh cawl a cawl tuk mi khi khi pawl khi khi zeiti ral do do awk khi an tha lo. Cakei pakhat nih khin sakhi ai ai su mi khi seh a timh hna le a seh kho hna lo cu an cawl ning a chia tuk le seh awk zong an tha lo. Khi bantuk pungsan khin atu i ralhrang pawl an cawl ning hi hruh cawl bak an cawl ti kha hruh nam an kan nam lungtum ril an hong ril le zeiti ti awk kan ṭha lo timi kha atu an si taktak cu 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 tluk cun tu hi lungtum ril an hong kan ril hnawh khi si. Cucaah cun kan nih nih fimkhur ngai in ral kan doh tikah khan mipi biatak tein kan ralkap hna hi kan CDF hna kan CNA hna hi kan rak dirkamh hrim hna a hau timi lungput hi kan rak neih ve hrim hau ti te kha ka van chim duh le si khan nungak pawl kha kan hi tu ka van lut chungah khan update pakhat cio ka van in phuat hna la mu. Kai luam ti si seh. Tha tuk e. Australia lei phaisa van pek nak ding kha nu ci na van than than ta hnga maw chikhat te? E vai ka vun than ta lai. Australia lei pawl kan kan dai ngai hi hi vai ah update tuah nan duh la ti ruang ah dawh rian off bak in ka vun in ṭhut piak hna hi thazaang vun chuah deuh ko u timi te kha sawmnak tuah ka duhmi si. Nitlak lei zong nih pek a duhmi na cun an ka chawnh ko. Rian a ṭuan cuahmah mi zong nih an ṭuan pah in an ka chawnh ko. Cucaah cun atu kan fale nih zenkuan an herh tuknak kong an chim cuahmah kan theih dih ko ca khan pek kho vun i zuam cio hna sih timi te kha sawm kan duh hna i ka phone number kha vaurawng ah tar in um cang rua tiah ka ruah. A hnu ah khan van tar lo ṭhan si men lai, van tar ṭhan lo pakhat kha. Oh, ka phone number kha 0413767203 sala. Van chim rih. Macun 0413 Ha? 13 0413 767 767 203. 203 a hi nangmah phone bak si lai. Ma cucun vaya messenger in contact nan ka duh ahcun nu ci ti na um la. Lamaka te ah khan ca in vun ka kua u law nan kuat ding za nan khua nan min vun ka kua u law a phaisa tu kha cu rak ṭhe rih hlah u law a phaisa ṭhehnak khong kha private in nan ka contact nak in ka vun kuat ṭhan dih te hna la timi te kha nawl kan duh hna. Cun pakhat update ai chap ṭhan i Pu Thawng Ṭha Ceu Hriphi dollar 100 ai chapmi te a um. An dihlak tu chun a pemi 14 an si cang lunglawmhnak zapei beng tuah hna u sih. Kan i lawm tuk e. Kan i lawm. Yang yang. Kanmah yang yang kha. Oh. Hla van sak piak ta hna law kan ralkap hna ca mu. A biapi in. Hi ka hin na na kan kan hawi mah iang hi iang iang si ve le kha. Update na mi van lawm ta hmasat. Oh, update na sak chungah na sak chungah. Amah ca bak ah na van sak lai oh. A cian nawn mi mu. Cian nawn mi. Duh duh sah tuk kha si loin a rang deuh ni. Hello, hello. Kawi thei cang maw? A thei. Ka song system hi a duh ning paoh in um ve le. Ah, tu chan ah cun aho paoh chim awk an ṭha cio lo cun mah duh ning cio zei paoh hin um cio ko. Thei thei thiam ko. Sako le kan i lawm. Atu hi Vanzang tlang pawl nan tha van chuah deuh u law van ṭang deuh tuah hnik u. Le kamah kha ka ti ah khan uh, Salai Cung Ceu Thawng Salai Cung Ceu Thawng Vanzang khuami nih khan dollar 200 a rak Wow. thawh le kan zat kan te in zapei van pek piak hna usih amak tuk tlangval si theo la tiah ka ruah. A lo, a lo. Tlangval soi lo ti. A Tlangval fel si lo taktak mi zongah kan i tlangval si lo zongah mah vialte van thawh cu amak tuk kan i lawm tuk. Uh, khi tha van chuah duh le duh lo khi si ko. Zang hlei van cawi duh le duh lo uh, tahchunhnak ah uh, pitar pakhat um le a fapa a ngan ngaimi kha a puak peng ti si. Ka pi ya na fa hi na puak peng na pa tuk lo maw an ti lengmang bia an hal lengmang le donghnak ah pitar nu nih a timi hna a timi hna caah ka ba bak ko na ten kai hnek a ti le i hnek mi nih khin zei paoh khi kar hlei a van lamh khawh tikah khan um, vai kan ba tuk cang ko cio hna lai na tein uh, van i hnek rih ko hna si i hnek nak te hin thluachuah te um ko timi kha uh, van sawm chih kan duh mi hna si uh, Salai Cung Ceu Thawng na cungah kan i lawm siseh law um, Mizo hla ka rak sa lai i Thlarau ven min hruai rawh timi hla si lai. Zon khuathim iang lung ngaihna ten ka vel thim i na bawm ah sia reng i beisei na thar min siam le thri thim a chah le eng a sual thri a hmel eng a lo lan chuan lungngaihna ah ka lo ruat ṭhin te a hmangai lantirna Zon khuathim hnuai a si a reng maw ka kong hruaitu niang che Ṭah na ruam thim ka zawh lai in I phel leng min hmuh tir la Nun thale ram ro ka vei lai Faktu thinlung min pe la Tuar na phen ah malsawm na ropui ka lo chan theina Thlarau in min hruai rawh. Thunun lo fa tu nge om a. thuk em hmangaihna Tuarna meipui a hmangaihna lantirtu lei malsawmna bo ma se Isua nen fa na cang ṭhin. Thihnak khan dei a kiangah min muang a hmangaih lantirnak Zan khuathim hnuai a si a reng maw ka kong hruaitu niang che Ṭan a ruam thim ka zaw lai I hmel leng min hmu dir lai Nun thale ram ro Vei lai Faktu thinlung min pe lai Tuar na phenak malsawm na ropui na lo can theinak Thlarau fing min hruai ro. Zan khuathim iang lungngaihnak ten ka vel thim i na bawm ah Beisei na thar min siam le ṭhi Thim a chah le eng a zual ṭhi A hmel eng a lo lan chuak Lungngaihna ah ka lo ruat chin te a hmangaih lantirnak Zan khuathim hnuai a si a reng maw ka kong hruaitu niang che Ṭan a ruam thim ka zaw lai I hmel leng min hmu dir lai Nun thale ram ro ka vei lai Faktu thinlung min pe lai Tuar na pheina malsawm na ropui na lo can theihnak Thlarau fing min hruai ro Zan khuathim hnuai a si a reng maw ka kong hruaitu niang che Ṭan a ruam thim ka zaw lai I hmel leng min hmu dir lai Nun thale ram ro ka vei lai Faktu thinlung min pe lai Tuar na pheina malsawm na ropui na lo can theihnak Thlarau in min hruai ro. Kai lo. Mm, mm. Ya yang kan i lawm tuk. Nan mawh lo nan nan dam lo bu bakin hla nan van sakmi hi cu si kan i lawm taktak. Na hla kha le na na tha ba ngai cang ti ka theih na na hla le a sau ngai cu aw. Na na ca lo e na sau ngai na van sak la. Zei kan ti hnga kan ngaithiam ko neo nan bat zong le nan van i hnek mi nih hin dahawh mi thinlung kha a ṭhawnter chin cu. Asiahcun update kan van rel ṭhan rih lai. A siaram lomi nan tampi update nan van pek thluahmah in ka zumh i hodah update nei kutthlir hmasa sa update pek seh. Oh, siamah Meli Sui pakhatnak si. Meli nih van pek hmasa lai kutthlir pakhatnak. Ah, siseh, ah, a pakhatnak ah Tial Peng si i ah, dollar 200 CDF Zophei caah um kho hrimhrim lo tin kut a rak sam. A pahnihnak ah Salai Joel dollar 50 si. Mah kha update kan neihmi si. Kut rak samtu cung lunglamak tampi kan nei pei van beng ta hna usih. Mi lam tuk. Kha kut thlir ma sa sa pe pek lengmang si ko lai. Eh, nga um riu um riu. One, two, three ka rel lai. One, two, three. Ah, je, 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 je. Mi ci ka je ni an tei oh. Nungak cu nan ṭhawng deuh ko hi. A rang deuh, a rang deuh. Kan ka zula. Se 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 ah kan lawm tuk update nan kan pek ahcun kan lawm tuk hringhran. Le dot hnem chin vanzang ni dollar 100 le mah khan um oh Van tok van tok mang van tok mang Lawngtlang nih dollar 50. Kan lawm tuk hringhran dawt hnem chin. Mm. Ka atu cu luci le ke keimah kan kan Australia lei in seh kan vun Australia lei na zuam ve lai lo mari in kut thlir oh siseh nang cu kan in ruah thiam na umnak hlat tuk ai. Ah, ka hun thlir len nain hei zei na ka tei cu. Ah, tuk kha. Na tu rang lo deuh ko kha nga hring doi nga hrung nga hring doi siseh lang a ṭhatnak na ting hnga lo kha na sawng chiahnak kha. Ah, kan kan nungak lio cio siseh cu ka tei men la aw. Ah, theih lo si. Kha ti si ahcun ah, Pu Thawng Tin Hmung Vuangtu Pu Ngun Za Kham Sale eh, Pu Vuangtu 100 Pu Ngun Za Kham Salen dollar 100 Van Ro Lian Vuangtu dollar 100 Mah khakha a vun i chapmi update tuah ka duhmi si le tlawmpal te sawpnak ka vun tuah ta ve la. Ah, a to zahai tai ta a to ning tai ha zui phe sport dei chang ka zui phe Australia le ta hlu pui na ong e chu kho a to ning tai rui pui le vong tu sui a chu a chu ning e ma na cho cho a a to za chung he a tua ka ka zing ma na cho cho a ka cho song thlang e ka so tei le a a re do na le ta zai kuan a a ana zat lo ning kha a rei le mei ka thui thlu ma na cho cho a to ning rai a hre po ka bia na thui lui chang cha cho ing le ta ong po ta khei a ching cheu lo ma cho na khua chui group le ta zong cha chiao lo ning thlamong lang le cho thu pui a zen la a kuan cho ta phaisa na va the chui na rua po ta ka va chu song thlang e a tampi nan pek le kai lawm tuk ni zan ah minung hlei khat atu tiang ah nihin ah minung hlei sari nih nan pek rian off i ka ṭhut mi hi kai lunghmuih taktak. Bawipa nih thluachuah in pe dih hna seh. Amen. Amen. Ah, ni hlawh thlah bak in na ṭhut hnawh hna i khuan van ruat tur mar ve ko nangmah ṭhut ruangah he nan van pek ve bak tiah ka zumh i vei kha na van rel dek maw adin adin khup lian timi ni dollar 100 na sia a van ṭhehmi um i a receipt zong a van ka kuat le Australia lei kha Adin Khup Lian kha nangmah vei ah ka hin Ṭial Ci Bawi Hrin ah a van rawn ko kha. Oh. Adin ka phone ka zoh lo kar a si hlah ma si Adin Khuabung si ani hi. Si ka van thei ka van thei ngai hna cu keimah hi. Sakhe sakhe na ka bawmh la kai lawm tuk kha. Si. Ah, kei Canada kei kei um rih Dr. Boy kei hi a tam le van rel ta law law ning Canada lei hi kan kut samh hi tu hrawng hrang te hi kan van dai thlang ngai i. Oh, ka hmuh ka hmuh um Na hmuh te okay siseh hika hin Ottawa lei in nungak darte nih dollar 100 van ti nungak darte i a van thawh poh hin cu ane nu thaizan kip zan lei ka ra thluahmah ko lai amah hi mi hmaisa lengmang si i kan nih Canada lei minung pathum lawng nan thawh rih te hi Tioi Kung Thlu Mang Calgary ummi a si cun an Pi Mah Ci Vancouver ummi nungak darte Ottawa ummi an si. Cu vial lawng cu nan si rih i tu tiang ah hin 400 lawng hi kan hmuh rih hi Canada hi nan vai ah nan pek huaha lo ahcun ka thinrun tuk lai lo keimah an dawh ka pek vial ko lai cu. Van ṭang deuh. Pu Mawi chap ding te ka nei le. Van chap van chap. Chris Beipha nga phai te khua nih dollar 50 a vun pek ve. Kan lawm tuk. Ni lawm tuk ai kan i lawm tuk ai. Kei zawn khan Pu Min Chum Zathang ini pa kha ni hi van thawh tawn pengmi si keimah inn pa te si. Na atu zan hi na thawhmi kha a lut kho rih lo tu hi tutiang a rak lut rih lo voidang ah cun a lut peng ko nain le si zei khom sim a lut te ko lai dah ka ti thawh dan thawh ko nain a hung luh khawh lo bia si. Voi ca khua caan ah um tawn ma hi zel pung hman te nan thawh ko mi hi a luh khawh bak lo caan hi a um. Le kha cu i van thawh ṭhan ah khin a hau che kha cu kha kha a lut thai ti lo le kha zong kha kan ton lengmang mi khi si caah khan kan ton khan ka van chim duh ta le a lut zong lut kho men cun luh lo thai khawh zong kha a si le kha van thawh zong van thawh ko na khan ti ai tap bia kha si ti kha ka van chim duh Pu Min Chum Za Thang Khuabung si le van thawh peng mi si nih cu cun Biak Lian Thang min in Pi Ngun Kin Zokhua Mother Day Mother's Day laksawng ka hmuhmi ti le dawr 50 na van thawhmi rak lut kan i lawm. An zong van thawh lengmang si Pi Ngun Kin Zokhua hi kan i lawm. Kut beng rih hna usih cu ka si mi tiang thang lut mi si. Ah, tulio kan raldohnak atu operation Vankham operation tiah tlang kan au cuahmah mi Lungkhar operation a biapi atu i CDF Zophei dirhkamhnak tiah tlang kan au mi hi mipi ṭha tein ruat tiarmar ruat tiarmar u law zeitluk in dah a biapit a bikin Thantlang peng minung mi zei kan si zongah Thantlang peng him seh ti kan duh si cun tu lio i operation ca i kan au cuahmah mi ah hin kan ṭan taktak a hau kan ṭan taktak a hau zeicahtiah cun midang nih bawmh an kan duh hmanh ah kanmah tluk in thazaang an chuah lo kho men lai Cucaah cun bat tak tein kan ṭan haumi kha si. Le cucaah atu i CDF Zophei dirhkamnak ca tlang kan hon aumi hi ṭha tein ruat turmal u law a biapi taktak. I zeicah kan ti si ahcun hetchet tiah khika lam hrawnghrang in khin biatak tein ṭan lak peng khi a hau ve. I ven peng hau ve, dir peng a hau ve. I cucu a si caah cun biatak tein kan dirkamh ve hna, kan ṭanpi ve hna hrimhrim kha a hau. Cucaah mipi kut van sam thluahmah u, thaizan tang rih, kipzan um rih, tu zarh chung kan van peh lai i cu chungah cun aa relrem lomi zong kha relrem dingin timhtuahnak rak nei u. Zei kan ti hnga ti kha mipi kan in nawl ko hna. Asiahcun atu cu J Ni hmuku maw vei ah hika hin nungak Mangun Maiang kan ralkap nusal ṭha hi hi biahal na duhmi comment na duhmi um si cun nangmah caan ka van in pek lai. Aw Pu Mawi ka lawm. Se kei kei cu ka ka van lut a tlai deuh i ruah zer ka thiam piak ko. La hika hmun ah um kan ralbawi simi kan ralkap nusal ṭha hika hmun an kan telpi. Kei cu kan ralkap pawl nusal ṭha pasal ṭha pawl hika an rak rat cun zeitin dah si ko kai phrungmi bantukin khin tikhin khi ka um ya ticun kan ram caah an nih cu nun thap le nun huap in rian an ṭuan lio ah hin kan kan kanmah hi khuazei zeidah kan tuahmi kan tuahmi hi zeihmanh um rih lo bantukin khan takhan khi a ka lawhter i khi kai phuhrung pengmi khi kai kai phuhrung peng kai phuhrung pah ko na te um khat le zong ai upatnak zong sangpi kan na pek ya ticun um minung cio cio kan si ko ah khi zei kan ti lai kan ram le miphun caah nan nu nan nunnak bak huap bakin rian nan ṭuanmi cungah hin upat awk pek lo hrim khi a ṭha lo tuk le tuzan ah nan bia te pawl kan ngaih zongah hin kei cu ka chimh peng le ticun kan ralkap pawl an rap pawl hin nan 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 nih zong tlawmpal te a caan caan nan lungdawn caan um bantukin khan kanmah le a leng le kan ummi hmanh khi kan kan lungdawn caan khi a rak um mah lio ah khan nanmah nih hika vaurong ah vaurong ah kan ṭhu ṭi i bia nan chim poah ah khan nan nanmah nan chim i nan aw aan le nan bia le nan mui hmai kan na zoh tikah khan kan dothlenak caah khan kanmah zong khi tampi thazaang kan la ve kan la ve mi si i kan khi kan kan zoh tikah khan kanmah caah thazaang nganpi bak nan si timi te kha khi vun chim ka van duh le zei kan ti lai nan hika nan rak ṭhu i nan mithmai a lang nan mithmai kan kan zoh man kan zoh hmanh ah khin phuhrung zong phuhrung pa nak thinlung zong kan nei le khat le ah khan thazaang zong khi tampi kan lak le kan upat tuk khi khi kan thin ka thinlung chungah kan cun khi kan khi kai lawm tuk timi bia le in khan cun up kan upat tuk le kan lawm tuk timi bia le in khan cun chim ding cu tampi ka nei tuk lo le mah le in chim ding zong khi a um a um lo le kan lawm tuk hringhran kan ram caah nan hi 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 bantukin rian nan ṭuanmi cungah hin le um khi kan kan thazaang cu a caan caan ahcun kan lung a dong dong a dong caan cu um pah ko lai nam caah khan mipi zong kha kan chim chim kan duhmi cu kan ralkap pawl hika hmun ah an rak ṭhu tikah khan tampi in chawva khi kutsam kho i zuam hna usih. Kan anmah zong khi kanmah caah khi thazaang an si bantukin kanmah zong nih hika hmun ah an rak ṭhu lio an rak um lio te mipi nih heh tiah tangka chawva kan thawh tikah khin anmah ca zong khan thazaang ngaingai khi si. Anmah cu nun thap in rian an ṭuan lo kan nih cu chawva timi hna cu khi kan khi kan tuna Doctor Bo zong nih chim nunnak in nunnak khi zeitluk in dah man an nei i kanmah kan kawlmi chawva te hna cu khi khi zeiman santlai lo mi te khi si mah ca khan i phuhrungnak thinlung khi ho paoh khi nei cio selaw zei kan kan ralkap pawl ka ti lo in khan a lenglei ummi pawl khi chawva an kutsam kho hi i phuhrungnak thinlung i phuhrungnak thinlung te khan khi i thawh khawh i zuam hna usih. Keimah le bang cu keimah zong khi biatak te biatak te pupu len ka chim ahcun vaurong i ṭhut hi ka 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 form lo ngai chun nitlak rian ka ṭuan i chun nitlak computer ka khi takhan rian kan ṭuan ka tha ba tuk ve dan zan ah vaurong vun ṭhu ah khin ka tha nih a chei tawn lo naite ka zaw hnu ah khan sarua khi ka tha khi a long a chei tho a chei lo natein khan ka van ṭhu lo ah khan cun miphun a ram caah khi keimah nih ka tuah khomi zeihmanh um lo hi vaurong te tak ka van ṭhu lo hi hi tluk in kan ralkap pawl nih nunnak an an pek chuah thluahmah lio ah keimah na cu hika hmun ah vun dir le vun ṭhu le vun au a chan chan ah zeihmanh tuah lo vun ṭhu vun ṭhu lawng khi si mah tal cu ka tuah kho lo cun mah bantuk thinlung in khan khi mah thinlung nih khan i phuhrunnak thinlung ka ti ka ti ko lai cu mah phuhrungnak thinlung nih khan tampi lam a ka hruai hika hmun ah tu tiang ka ṭhu mi si mah ca ka chim duhmi cu mipi pawl um kan neimi chawva ti khi cu kutsam kho rak kan zuam piak thluahmah u ka hi hika hmun kan ralkap pawl mithmai hi zoh khi zoh sawsawh le zoh sawsawh le zoh sawsawh ngamh ngamh ding khi si lo i phuhrung bak ding khi si timi kha keimah zong ka si bu bal nanmah zong nan si cio hau timi kha van chin chih ka va duh ka lawm tuk ka cu lawn tu seh. Je ṭha tuk ai chimmi ṭha tuk. Ah Genevieve Sui hi kan mipi nih zoh in hin kan dothlennak ah hin a cawlcangh ning vaurawng a ṭhut ning vialte zoh in hin mi tampi nih thazaang an rak la. I zeicah kan ti si ahcun atu lio a dirhmun a sining vialte dirhmun zoh in vaurawng i am a si khawh chung i caan pek i a ṭhutmi te hna hi hi nih hin mi, mi tampi thazaang a pekmi hna si. Hi cucaah cun J zong hi dothlennak caah hin an sal bak ve mi a si. Kan i bochan bak ve mi kan miphun nusal ṭha pakhat ah kan relh chih ve mi si. Kan i lawm tuk Je. Na cungah kan i lawm. Asinain tuzaan hi kan donghnak lei ah kan kal pah ko lai. Hai zan lei kha caan program kha kan nei peng rih caah khan Vaurawng phei share tuahtu le follow tuahtu le like tuahtu kha nan cung kan i lawm taktak. A tuah rih lomi zong kan in hngah peng ko hna. Nan sinah lawmhnak biachim kan duh ko rih in. Zeicah ti si ahcun nihin ni ah nizan ti ni kan hnu zarh kan hnu thla te ah vaurawng phei an kan hrawh piak i Hi tluk in dothlennak ca a ṭhahnemmi, kan miphun ca a ṭhahnemmi vaurawng pheipi a hon rawh taktak tikah cun kan sung zatla tuk ko hlah maw ti tiang khi kan ruah. Zeicah tiah cun phaisa 5 million tiang mipi nih kan miphun dothlennak caah nan rak chuahpi khawhnak hmunhma pi kha a rawh dih cikcek tikah khan kan sung taktak ko ti kha hika rianṭuantu hna nih cun kan ruah ngai. Asinain kan miphun dothlennak caah kan mipi he kanmah he kan i biatak ko. Cucaah cun a nung ṭhan ko lai kan ti i theithar kan hon ser i atu hi a zerh thumnak hrawng te lawng kan hon kalmi si tikah follow thonghra kan tling deuh rih lo. Tampi follow van tuah ṭhan rih u, share tuah ṭhan rih u, like kan tuah piak ṭhan rih u. Zeicahtiah cun vaurawng taktak kan i dinh ahcun kan dothlennak thazaang hi a zor sut sual lai ti hi kan phang ko. Zeicah Pathian nih vaurawng hi thlaw a chuah i kan miphun dothlennak ca a hman timi hi kan cohlanmi a si caah khan cute cu kan thinphanmi si. Nan kut le nan thiam ning in rak kan bawm chan rih ko ti kha ka van nawl ta hna. Okay kha nu ci nangmah caan. Vaya update pakhat te a dong lei si cang ca ka vun i tan ta ko la le. Ai chapmi pakhat nitin kai za thang hripi dollar 50 CDF support nak ca rak pek mah te cu update tuah ka vun duh mi si i thaizing ca thawng ka vun i thanh ta la le thaizing zong hi Melbourne ummi pawl pek nan duh ahcun rak ka pehtlai peng ko mui lang i ka vun langh khawh lo sual zongah ka kai ong ko lai i update tuah paoh ah khan kai on lai. Mah cun nan pekmi paoh kha ṭha tein ka tuah khawh pah la. A caan na kai langhter lo caan zong kha um te lai i cucaah cun pek thluahmah khawh peng si ko la timi te kha thawng kan vun thanh ta hna. Tampi kai lawm. Si kan i lawm taktak. Update kan hrelhmi tete um maw? Je, Sia Meli Sui. Ah, si pamui kai lawm. Ah, Kambang khua Khuabung tlangval Van Hlei Thang nih CDF Zophei dirkamhnak caah tiin dollar 100 kut a rak samh. Ani hi kut a rak samh pah lengmang. Ah, kan hnu lei zong ah khan a rak samh dollar 200 zong a rak samh kha keimah nih ka rak update bal i tlangval no te si ti kha thawng ka van in thanh chap hna. An lawm tuk ti dah pei van peng tang hna usih. Na asia cun donghnak lei biacah chim ding kan van sawm hna kan ralkap pawl. Dr. Boy update hrelhmi na nei sual maw? Um lo. Okay. Asi si ahcun hika hin kan nusal tha kan ralkap mah iang kan van sawm than lai. Dongh la donghnak biacah sa kan mipi sinah. Hello, ka aw nan van thei dek maw kan ralkap mah iang? Atu kan na aw kan theih ko. Ka aw a thei kho lo ma? A thei cang, a thei cang. Kan aw tu hin thei rua lo. Nan aw kan theih ko. Hmm. Tunai kan unu tuni hi a chimmi ahkhan nan hmaitawng kan i khap hna lo a timi ti ahkhan vun chim ka duhmi cu hi dothlennak ah hin kan zapi tein meithal i tlaih in hmai ah kan kal lai tinak ti a si lo. Hriam aa tlai khomi nih i tlai le i hmai a kal khomi kan kal lai. A hnulei ah rawlchumtu zong kha kan rak biapi i ti a petu hna a khohtu zong kha kan rak biapi. Cun kan nu le kan pa dothlennak ah kan i tel khawh ti lo ti ruahmi zong hi tampi kan um. Kan tuah khawhmi cu hi dothlennak ah zei ti ti ahcun nan fa nan no nan fa caah thla na kan campiakmi Bawipa nih in riang ko hna seh nan timi nan kak te thla khat hnih te hna nan fale nih kan hngalhmi si. Ramdang ummi zong nih nanmah pumpak nan i tel khawh lo zongah. caah mi thlacamnak nan phuva in rak i tel ve hram u. Cun atu hi kan bawmh hlah ti in i ruat lo in ram rian kan ṭuan ve, hi dothlennak ah kan i tel ve timi lungput hi rak kan ngeihpiak hram u. Cun tu tiang CDF Zophei Boruang tlang kan aunak ah a dih dong tiang a kan zotu le a kan tluktu, a kan bawmchantu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan kan ngei i Pathian tu nih nan rianṭuannak ah a letza in thluachuahnak in pe ko hna seh law ram le miphun caah hmailei zongah a pe khomi si khawhnak hnga caah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha kan chim si ti. Hi tlang kan aunak cu caan a kan tlaipiaktu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Live in a dih dong tiang a kan zohtu siseh, ramchung ramleng kan dihlak sinak ṭha deuh in thazaang chuah chin ko hna usih. Teinak kan hmu chin te ko lai timi in ka bia ka donghter. Lawmnak kan si. Kan i lawm tuk. An line hi na na nan line hi duh ning tluk in a van ṭha lo i asinain a van van theih khawh a si ko. I kan ralkap rual cung te a siaherhmi te van biacah va chim duhmi um sin van chim ta ve seh law. Herhmi te van biacah van chim duhmi. Siacun donghnak lei kan kal ko lai. Tu hnu cu vaurawng mipi nan kan zoh tikah fek a khongh i comment ṭialmi khi a let zong let hna hlah u. Cun a zoh zong zoh piak hna hlah u. Zeicahtiah cun fek a khongh koko khi cu relh piak hna hlah u. Zei bantuk an ṭial zong ah relh piak hna hlah u ti kha kan van in theihter duh ko hna. Asiahcun thaizan lei ah kan i tong ṭhan lai i tu bantukin thaizan ah mipi kut a samh rih lomi nih kut samh dingin hika hmunhma ton ṭhan dingin caan ṭha rak pe ṭhan u ti kha kan van in sawm duh hna. A donghnak Yang Yang hi donghnak tuzan cu vai kan tuah piak law. Yang Yang nih. Ah, siseh, pamawi kai lawm. Tuzaan a hramthok in a dongh tiang a rak kan zohtu, vaurong tha a kan petu, nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cu lawng si loin share a kan tuahpiaktu, follow a kan tuahtu, thazaang a kan pe zungzaltu nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi kha van chim ka duh. Cu lawng si loin ka hin kan ralkap nusal ṭha pasal ṭha kan ṭhutpitu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A caan ah thazaang dernak ning ngeih caan tampi um lai. Minung kan nunnak ahhin tlamtlin tuknak lawngte ton hi cu nun a tlamtlinter lo. Harnak te hna, ngaihchiatnak te hna kan van ton min hin hi vawlei i kan nun kan rak nun ve khi a rak langhter tawn i mah ca khan nan thazaang der caan le nan lungdongh caan, nan bat tuk caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw cu caan ah cun a hmailei i kan i ruahchanmi zei thil dah kan ton la timi aa thei bu te cu i ruahchannak he cun aa lungnuam tein um ko hna si kan ram caah ṭang chin lengmang ko hna usih timi zong kha van sawm chih kan duh hna. Nan lungdongh caan, nan thazaang a der caan ah zeitik hmanh ah a tlai bal lomi kan Pathian khi tlaih bu tein rak um zungzal u law timi kha van cah chih kan duhmi hna si. Bawipa nih nan nunnak damnak in pe hna seh law him tein kan ram ṭhat tik zong ah kan i tong ṭhan te hna lai timi kha van chim ka duh. Cu lawng si loin tuzaan ah vaurong a rak ṭhutu Dr. Bawi siseh, Pu Mawi siseh, kan nu kan nuci siseh, Genevieve siseh, Siama Miley siseh, nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Zan fatin te thaba taktak in zangba taktak in nan ṭhu, nan thazaang zaanghlei nan chuahmi cungah kan i lawm. Bawipa nih nun saunak le ngandamnak in pe hram hna seh timi kha van chim chih ka duhmi si. Tu zan ah a biapi tukmi a chawva in kut a rak samhtu, phaisa rak thotu, nan cung hrimhrim ah hin cun lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Zan fatin te a rak i nolhmi le bang hi cu nan ba tuk cang ko lai natein kan i lawm tuk hringhran, a sunglawi tuk hringhran timi kha van chim chih ka duhmi si. Thaizan lei kan rak au rihmi lai caan zongah khan nan kut rak samh u law, rak i hne rih u law, zaanghlei rak cawi rih ko u timi kha van sawm chih kan duhmi hna si. Siseh law kan zate chun ṭha mang ṭha i tuahnak ah kan orhlei kut thlir in bye bye i tuah hna usih. Cun ṭha Bye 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 bye. An zohtu mipi kan i lawm.